Kusekuseni baba. Mnakethu, angivusele kakhulu kuwe chawe lami nakubo bonke abalaleli bemsakato iVoice of Hope, ngithi sanibonani. Oh yes, once again mnakethu ke esikhulumile evikini lengcile enjoy to enjoy ke nguye ke isicubulo sethu lesihamba ngaso ke enyangeni yaMay lomnyaka wethu ukuthi uthini the great Ron Master ngathi enjoy to enjoy. Kusekuseni but namhla usiphatheleni mina? Bhuti wami, ngiyabonga kakhulu. Ngicela ngokusho ukuthi ngifikelwa before singena la moyeni, siyakhuluma kancane la mshika, sithi no, uyabona labantu abadala bathi no, sibonga impilo. They were correct. Lokho ukuthi uvuka uphile, kunema opportunities or possibilities for many things because you are still alive. A person lavuka athulile, there's nothing he can do anymore. There's nowhere he can go to, nothing he can say, nothing, it's over. But if uvukile mlaleli, sisho kuwe, if uyasiva manje, there is a hope for a better you in a better tomorrow. Sikhuluma nalabavukile. Sikhuluma nalabavukile. Bonke labavukile kunini kusasa labo. Babe siqhubeka ngalesihloko lesithi enjoy to enjoy. Enjoy the night, enjoy your night. Ebabe namhla ngifuna kusho ukuthi there is a better tomorrow after lobusuku banamuhla. Now bantu, kahle kahle nje wesiphila ngayo, sakhiwe ngendlela yokuthi we are able to see what is not yet but can be. Lento ayikho manje but ingaba khona. Kunemuntu lodlula tuke isimo lesi tight, lesimatima kakhulu, uyathi ukuthi ufuna kuwenda ini phambili, but lesimo asikho la. So now the endurance part lesikhuluma ngayo is the one thing lekhona kuphilisa umuntu, iliphilisi phakathi kwe-anger ne-stress umuntu langaba naso, because the person is tolerating discomfort ebusuku noma lekhathi kumatima kakhulu. Lekhathi ubekise kahle ukuthi Ron Mas uchaza kuthini mawuthi enjoy. Kunemuntu futhi bese siyangifonela wathi, "Hey, ngicela ukuthi ngathi ungayi break down ukuthi sikhuluma ngani mase sithi enjoy." Lokhu enjoy kahle kahle singakubekisa kuyalingana kumbe kuyafanana na patience kumbe kubeketela. But now lokhu enjoy lokhu ngilekhathi usufferisha patiently, knowing ukuthi lana ngidlula tuke isimo lesibuhlungu, la ngikhona, la ngiyakhona. There is a hope that things will change with time, things will be different tomorrow. Then ngilekhathi so enjoy udlula tuke letimatima. The pain odlula kulo namuhla, it's part of the endurance process and it builds you, it builds your character, it prepares you for the next level. Emlaleli, ngithe kutokhuluma namhla ekuseni ukuthi the thing called a better tomorrow is real, it is achievable, it is realizable, but it requires people labatokhona ukuthi balinze, bahlale through the process yokuthi badonse kamatima, babeketele so that their tomorrow can be better. You can be a laughing person again tomorrow, you can smile again tomorrow, but it needs you to enjoy the night, to enjoy the hard times and the troubles. Ebaba, kunalomunye umuntu, bantu labaningi, ake ngibekisele, bantu labaningi labama athletes today nebantu laba great and influential politicians. This thing took time for them to be where they are today. Lesinye isikhathi they fell many times, but namuhla la bekhona kuyamangalisa kakhulu. Uma ungachecka umlando yebantu labanye baranka number 1 or top 10 worldwide, labantu bangathi abachecka, it took them 8 years kuze ukuthi bafike laphana. Wena uwakanye mlaleli soyayekela. It's not a recipe for a better tomorrow guaranteed for you. For you to secure a better tomorrow, you must fall many times and stand up. Uthi lomnye umuntu yiwa kayi-7, uphakame kayi-8. Ngalamanye amagama, each time you fall ufuna Rise up. uphakame. Each time you fall ufuna uphakame. Emlaleli, kuwa kuyiphathi yempilo. Wonke umuntu uyawa, wonke umuntu uyashelela, awe kabuhlungu, and the khathi sawusetulu kakhulu, kuwa kwakho kubuhlungu kudlula lo muntu lo phansi. Kuyavakala ukuthi kuyindoda yamadoda manje, nale sound iyavakala. Kufanele nesihlahla lesikhulu kakhulu, uma siwa le sound nalomsindo uba madima kakhulu. Nawe mlaleli, ngisho ukuthi noma bosoqanga ukuthi angeke kusaba nelithemba because you were on top of the mountain, ngifuna ukutshela ukuthi there is still hope for you, there is still hope for a better tomorrow. But enjoy the night, enjoy the hard times, enjoy the pain, suffer patiently and allow this thing to pass. Ungayizuphi ebaba, wishing it away does not take it away, but iyahlala lento, you must face it, it has to be faced by yourself. Angeke uzuyifisele Tumi DBN ukuthi hayi, lokhu angeke kukhona kuniketa Tumi. Tumi unekwakhe naye, unetindvo takhe lakabeketelela tona letimgayako, letingamniketi kulala ebusuku, ticosha kuthula kwaTumi. Sesisho njalo ke mlaleli, sithi nawe. Enjoy your pain. Go through what you need to go through, knowing for sure because there is a better tomorrow. There is a better you. You will be refined through this process. Sure. You are being reshaped through this process. This situation has not come to kill you. It has not come to disgrace you. Ayiketelanga ukuniketa shame kuthi ube inhlekisa forever. But itondlula ibe sekuniketa what we call glory and a shining thing over your head, which is called a better tomorrow. Enjoy your hard times for a better tomorrow. Ungabaleki, don't wish it away. Shona khona iconze ke engco, ungayifiseli omunye umuntu ke engila undlula khona nawe isikhathi sakho. Enjoy to enjoy. The great Ronmas leader, siyakuva kakhulu mnakethu, soloko ke uyasho ke, uyagcizelela abantu mhlambe ke labafuna ke ukuxhumana nawe mnakethu ke basho ukuthi inkulumo ke siyasitakale kakhulu. Kade ngihlangana nalomunye bhuti eplaza, uyangivimbetela uthi, "Hey, hayi bhuti, kunele ichawe lebekade unalo ngemsumbuluko njani njani." Ngasho ukuthi, "Hey, kuyasebentiwa kakhulu." Nkosi yami. Baningi kakhulu bantu mnakethu bakulalela naloko umsebenzi owendako, siyakuncoma nathi kakhulu. Siyakubonga ukuthi ngaso sonke isikhathi, njengoba ngisho ngithi independent and reliable, mnaka awulovi. Ngiyathukuta, ngiyafuna nokubona memo wakho esikolweni futhi, ngendlela bongayo nanyalo nje, so dedicated. Nkosi yami. Independent and reliable, the great one mas mnakethu, utholakala kuphi? Baba wami, ngicela ngemvumo yakho kancane. Okay, asimbonge kakhulu lechawe lohlangana nalo. Silifisela imali, silifisela success. Vani. Silifisela too much endurance. Kuthi khona iqhubekela phambili yena nalabantu labanjengaye labasilalele manje. Siyababonga kakhulu. This thing labayindako, it's not going unnoticed. It encourages us. Iyasitshela ukuthi asiqhubekele phambili. Siyabonga kakhulu. Baba wami, two things before let into net number ngokushesha. Ngifuna kusho tuke umuntu ukuthi sokusile manje, eliviki liqalile phansi. Tinto letiningi kuze ukuthi ube nato ushayelwe umoya ngaphakathi. Kufuna ukuthi usukumele uyokotenda letinto lethu. So sicela ukuthi umuntu asukume ayiface, angene tuke eminyango lebathi le ivalekile. Sure, nakho. Someone will listen to them and hear their story, abakhona kubaniketha lento. So we are saying this is time for someone to wake up. Go to verse 2 before ngithe let number. Itolo the celebrate langa labo make. Ngicela kubabongelela bonke bomake, sithi happy Mother's Day once more, once again, once more. Hey, Nkosi yami. Once again, once more. Happy Mother's Day. And kuba bonke abantu labasana bomake basaphila ngenhlanhla njengami. Ngicela ukuthi bangathathi lethuba badlale ngalo. Le nto le bathi ngimake ayithengiswa, ayisubstitute. Kude esitolo labathengisa khona make. Once wahamba loyo angeke asaphinza abuye biologically. Labanye badubile basibona bakwathiswe ngiboma kwabo. Because boma kwethu bayakhuluma lesinye isikhathi. Kunemuntu namuhla uyasola uthi ngiyafisa ukuthi makwami kube ukhona atongithethisa. Atongiyala. Wena But lo usaphathisa wena usaphathisa usakhula. mawakho ukuthi uyakhuda. Hey, besithi thina namuhla thatha ifoni. Umama wakho angekho duzane nawe. Fonele makwakho. Leti nto tokucabacabana lethi WT bona tincetsi atibhadali. Eish. Makwakho ngumakwakho. Kude lomunye ngaphandle kwakhe. Lo muntu loyo uyitreasure, uyigolide. Asibabongeni, sibacelebrateeni. Simosha imali ekhulu, sispende kakhulu la ngaphandle tuketile etiningi. Hluleke kuthengela make insipho yogesi. It's not recipe for success, Nkosi yami. Lo make lo is our God, G lomncane. uNkulunkulu wethu. Hey, Uma ngiyakuthanda kwatile lo G lomncane. Into yabantu ethi bheka lena le, cabanga ukuthi uloyiwe. Ahambe bomshaya ngetandla la enhloko kuze kube nempandla. Ulahle yo G lomncane lekhaya. Khumbula mntali wakho. Khumbula makwakho. Mhloniphe, umcelebrate. Akekho lomunye angazahambe. Laba labahanjelwe ngibomake bavumelana nami manje. Uma sikhuluma sokulabanye kuhlangatela tinyembeti. Bathi uqinisile Ron Mas, ngiyamfisa kami. That's why labanye baze babhale social media. Bathi uNkulunkulu ezulwini siyacela ukuthi utshele wamake ukuthi ngithi happy Mother's Day. Labanye baye emathuneni bokhuluma nemhlaba. Bathi make ulele la. Ngithi happy Mother's Day. Ebabe nawe bhuti, uma usana make aphila unenhlanhla lematima kakhulu. Noma sekamdzala kangakanani, hlonipha loyo make loyo. Yenda yonke imizamo kuthi noma kulala dlile, noma kulala gezile, noma kulala anendlo, because that treasure does not just come by easily. When ucabanga ukuthi unenhlanhla lematima kakhulu special, you are given an opportunity to celebrate that human being. Celebrate our mothers. Siyanibonga bomake. Akusithi inkulumo kuphela, ikhomba. Siya. Thank you. Independent and reliable. Ake ngishiyele inombolo bakithi, inombolo yelicingo ithi 071 743 2468. Again, 071 743 2468. Social media platforms, Twitter, Instagram, Ronmas_SA. Bakithi Facebook ngiRoni Masilela -Ronmas. Nginifisela liviki lelihle kakhulu. Go through what you need to go through, knowing for sure ukuthi there is a light after your dark tunnel. You too will emerge victorious and you'll smile again. Thank you so much. I wish you well and I wish you serious money. Thank you. Yo.